Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, ũla nĩ wa kelĩ wa matukũ 30 ma mwei wa mbee mwakanĩ wa 2024? Kalivũ nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Mercy wa Kĩtaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Teresia Mwende. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Kumana na kwambata kwa ndola, yu silikalĩ yasya waki wa silanga wa Thwake wa ĩlungu ya mbee ndwĩthela ĩvindanĩ yĩla yĩvanĩtwe. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Kĩĩo kũkany'a Ngavana Malombe ĩũlũ wa kũthoosya kĩthii kya kũthia mavia kĩla kĩ Kitui Rural. Mũyũmbe wa kaunti ya Masakũ Kamene Kasimbi kwenda silikalĩ yonany'e wĩa ũla yĩthĩĩtwe yĩithũkũma na koti wa mwene nthĩ. Na ngwatanĩo ya Azimio kũkwata mbau makoani ma kũleana na mĩvango ya waki wa nyũmba sya thooa mũnini na mũvango mweũ wa ũiiti. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Na ĩndĩ, waki wa silanga wa Thwake kauntinĩ ya Makueni ĩlungunĩ ya mbee kana phase 1 ndĩthela matukũ 6 mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2024, o tondũ ũnavanĩĩwe mbeenĩ. Ũu nĩ kwĩanana nake minista mũvĩanĩ ũũ Zakaria Njeru, na ũla ũtambũkie silanganĩ wa Thwake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kũelesya kana kumana na kwambata kwa thooa wa ndola, na nĩkyo kĩtumi kĩnene kya kwĩthĩwa silanga ũũ ũtethela ĩvindanĩ yĩla yaĩlĩte. Livoti ĩendee kwĩthĩwa ĩyũmbanw'a nĩwe mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, mũndũ wĩ Caleb Kyalo, na ĩtũkũnengeleelya yo tũsongete na mbee. Tũisonga na mbee nĩ kana nayo ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene, nĩwenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kwambĩĩa kwonany'a wĩa ũla ĩthũkũmĩte na koti wa mwene nthĩ, ũndũ methĩĩtwe maitetheka mbee wa kwongelanga ndĩvi sya koti vaa nthĩ ya Kenya. Kamene nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza aiteta ta yĩemetwe nĩ kũthũkũma mwene nthĩ na kũsukuma maũndũ mate na ũunĩko kwĩ akũni ma kula. Aineenie kĩĩ kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya kũnyaĩĩkya matangi kwĩ makundi ma amwaitũ kauntinĩ ya Masakũ. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ben Mark Mũsaũ. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ĩseso ya ũnyaĩĩkya matangi kwĩ makundi ma amwaitũ vaa kauntinĩ ya Masakũ, ĩseso ĩla yatwaiwe sokonĩ wa Ĩthaenĩ kaewa ya ĩtheo kũya Kathianĩ. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwamyenda silikalĩ ya Kenya Kwanza kwamba onany'e wĩa ũla mbesa sya koti wa mwene nthĩ syĩthĩĩtwe iitethya mbee wa kwongela ndĩvi sya koti vaa Kenya. Nĩw'o mweewie twakũlany'a ĩtĩ mbunge, ekai tambolea, we ũshumi ũũ ũyambatw'a ĩ, ila syĩvo siendaa va? No tamba kwonw'a ĩ, syĩkĩte ata maitwĩe mekwongela tĩkamanya. Maitwĩte kana kũu mũiavinyĩĩa ũndũ ngwĩw'a maisha kũya kwitũ metete. Aĩ na yu ĩsũa yainonie maitũandĩkĩa maitwĩe ĩtĩ itĩkavĩtũkĩthye. Ve ũshuru ũngĩ mendaa mbĩĩa ũkata aĩmi. Aĩ ũithi sokonĩ wĩ na ngũkũ yaku ũkaĩvĩaa ũshuru. Aĩ ũtwaĩte mbemba ũkaĩvĩaa ũshuru. Vai ũndũ na mũno. Vai ũndũ na mũno. Ĩndĩ mweew'a tũikalĩka tĩkũya. Ũngamai kĩtete naitũ. Kasimbi nĩwamyenda silikalĩ ĩnengane kandalasi ya kũtũa nĩ kana kũmina lelũ wa kuma Kaanĩ kwĩsĩla Ĩthaenĩ na Mĩtambonĩ, kĩlio mbunge kya Kathianĩ, aiweta ta veĩthĩwa na ũneenany'a mũvyũ mbungenĩ nene ĩtina wa syĩkalo sya mbunge kũsyokewa kũkonĩa mũlati ũũ wakwamie myaka mingĩ vate itumi nzeo. Nũndũ ĩnakũlya neew'a lelũ nĩ wa national government, na nyie natiiwa mbĩa ĩkĩwa kyaũ? Lami. Na ĩti ngũĩ. Ĩti ngũĩ. Ĩti ngũĩ. Nĩ mũmbĩw'a mbunge. Na nũndũ nĩnĩsĩ nesa, tĩkwatĩanĩe na mheshimiwa wenyu, ũla nĩmwĩtaa my senior, nĩ na a lot of respect. Nake nĩsĩ nũtundumaa, mo mbaitũ ma Kathianĩ mwasomethetye. Nakwa nĩ vau ĩtina, no ũvũngũ lelũ no mbaka matũtavye. Silikalĩ ĩĩ ndaema ĩno, ti ya Ruto, ĩno ya Ruto. Ũũ ti Ruto, national government. Na mbesa isu, tienda ũmanya mbesa isu syonthe syaendie va. Hatutakubali maneno kama haya. O ta ũu nĩwatũla mũtĩ silikalĩ ya ũmũnthĩ, aiteta ta ĩemetwe nĩ kũthũkũma mwene nthĩ na kũsukuma maũndũ mate na ũunĩko kwĩ akũni ma kula. Kasimbi aikũnĩa maleve ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka na kũkũlya mbaĩ ya Mũkamba kũkwatana tene, nĩkwĩthĩwa yu Kalonzo nĩwe weteelwe kwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ. Mwaĩ tĩkwatane na tĩikwatye vaa. Vaa ĩũlũ kĩla ndonya ĩmwĩa tĩikwatye no 2027. Eĩtwa the sixth His Excellency Kalonzo Musyoka. Na inyw'ĩ ũndũ mweew'a mwatavw'a, tĩlike ithyonthe wĩthĩe nĩ Wiper nthei. Yanunja kwĩ wĩthĩe mũnungĩtye mũkanunja kũya mwana. Nĩkw'o nonaa tĩitomatoma tĩkaetae UDA, tesi tĩthaa tĩmaloko. Mũndũ aema ĩvangaa Kalonzo Musyoka, nũndũ ĩneenewe ũkĩte ũsumbĩka. Ve andũ meĩa kyoonĩ. Na nĩmũtavya ũu, na nĩmũtavya kaw'o. Ũndũ ngwĩw'a kũĩtwe, ndyasya mwonie mũsumbĩ akinya kũya Meru, na ĩkw'o wakwatĩte mbuoko 100, akewa nĩ ũvũngũ, ũvũngũ waku ũwĩanĩsye, wakenga andũ ndũtũvikya mbee wa vau. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben. Tũisonga na mbee nayo, ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya nĩyaweta nĩ kũkwata mbau makoani ma kũleana na mĩvango ya silikalĩ ya waki wa nyũmba sya mbesa nini kana affordable housing, vamwe na mũvango mweũ wa ũiiti wa Social Health Insurance Fund. Yĩiweta yonthe yĩ na kĩeleelo kya kũmũvinyĩĩa mwene nthĩ wa ũkwati mũnini na koti mbingĩ ite na maana. Ũtongoi ũũ wa Azimio ũkomanĩte kwĩ ũmũnthĩ nĩwaweta syama syonthe ngwatanĩonĩ ĩĩ siendeea na kũũngama na wasya ũmwe ĩũlũ wa kũola ngalama ya mĩkalĩle na kũsukuma silikalĩ ĩĩ kũla ĩkũmũvinyĩĩa mwene nthĩ. Twĩkwatĩanĩe nake Benjamin Mwaka kuma kauntinĩ ya Ilovi. Ũtongoi wa ĩũlũ wa ngwatanĩo ya Azimio, yani Coalition Summit, ũkomanĩte kwĩ ũmũnthĩ nĩwathingĩlĩla ĩtambya ya silikalĩ ya kũendeea kũthing'ĩĩsya ene nthĩ mĩvango ya affordable housing na ĩngĩ ta ũla wa ũiiti wa SHIF ĩla yĩ kotinĩ nĩ kĩndũ kya kũthi ũvathũkanu na wendi wa ene nthĩ, na nĩkyo kĩtumi meũkwata mbau na moko elĩ makoani ala me kotinĩ ma kũleana na mĩvango ĩno. We will stand in solidarity with the petitioners in the public interest litigation cases on these issues. Azimio stands for the rule of law and supports the need for an independent and professional judiciary. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ na andĩki ma maũvoo nĩmaweta nĩ ũsengy'o kwona silikalĩ ĩte na tei na mwene nthĩ kwĩsĩla koti mbingĩ na meendeea kũkitana nasyo siũngamw'e. The housing levy is a threat to livelihoods and incomes in the same way the plan to unilaterally sell public assets without the participation of the owners who are the people of Kenya. Ĩngĩ nĩmenda mũvĩa wa ũsili wa makoani ũnengwe ndaĩa ũthũkũminĩ wayo, vala maumanĩa vanene ĩtambya ya President William Ruto kũtwaĩĩsya mbũmbano na Chief Justice Martha Koome kyumwa kĩvĩtu. We demand that the Kenya Kwanza regime must keep its hands off the judiciary. We take note of the support expressed by the United States government for the Ruto regime to appeal against the ruling on the deployment of police to Haiti. It is our hope that all parties shall respect the independence of the judiciary and that foreign interests will keep off our national affairs. Ndongoi ya kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, ũla wĩ kũya Sudan, nowe ũtanavika nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ, vala Azimio yathingĩlĩla ngwatanĩo yoo yĩithingithĩka. Azimio remains satisfied with its activities that were able to focus on the excesses of the Kenya Kwanza regime that has made life miserable for the greater majority of Kenyans. Azimio remains one and is here to stay, committed to shared values that include accountability, integrity, public participation, good governance, respect for the constitution and rule of law, social justice and non-discrimination. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nĩtawa Benjamin Mwaka. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye waki wa nyũmba nĩ kana mũthenya wa mũthya wa ene nthĩ kumya mawoni moo kũatĩanĩa na mũlati wa silikalĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa nĩmendekethya nyũmba sya ũthaithi kwĩthĩwa syĩ nthĩnĩ wa mĩlati ĩĩ, o vamwe na kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ma isio ila mĩlati ĩĩ ĩkũtwaĩw'a nĩmavikĩĩa kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya ya kũlika nyũmbanĩ isu sya thooa mũnini. Ũũ woka kavindanĩ kala komitii ya mbunge nene ya maũndũ ma waki wa nyũmba ĩtongoew'e nĩwe mwene kĩvĩla wayo Joanna Ngeno yatwaĩĩsya public participation kana kwosany'a mawoni ma ene nthĩ kauntinĩ ya Mombasa, vala ene nthĩ aingĩ maweta kwĩthĩwa meteeletwe kana maweta kana kwĩthĩwa mataeletetwe nesa nĩ mũvango ũũ wa silikalĩ wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini. Livoti yake Angelina Muse. Ene nthĩ vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmendekethya nyũmba sya ũthaithi kwĩthĩwa syĩ nthĩnĩ wa mĩlati ĩĩ, vala aingĩ menda syĩthĩwe syakĩtwe kwa nzĩa syĩ mwanya nĩ kana andũ ala mekalaa na mamutha me mwanya methĩwe matonya kũlika. Hizo nyumba zajengewa matajiri, si maskini. Nadanganya watu maskini? Mbona hizi seneta alitoa ripoti tupewe 184? Siku 60 na hatujapawa mpaka leo. Kifo ya mnyonge mkae mkijua alikuwa na Mungu. Alafu tukiangalia kwa upande na kazi, hawa watu ambao wanaishi na ulemavu, kuna watu ambao wako na uwezo pia wa kufanya kazi kama watu wengine, kwa sababu tumekuja tukaangalia wale watu ambao wanaishi na ulemavu wanatengwa, hawapewi kipaumbele katika mambo na kazi. Kenya haina uhaba wa kazi za mjengo. Kenya haina uhaba wa kazi za mjengo. Kwa hivyo tuache kuchukulia hii kwamba, "Oh, tunatengenezea vijana kazi." Vijana walikuwa hawajakosa kazi za mjengo. Kama ni kuwatafutia kazi vijana, watafutieni kazi za kikweli, si kazi za mjengo. Nĩmaweta kana vena vata wa ene nthĩ isionĩ ila ikwakwa nyũmba ii mavikie kũnengwa ĩvuso yĩ mwanya na kũnengwa nyũmba kavindanĩ kala mĩlati ĩĩ yaminũkĩlilwe, vala ene nthĩ ala mekalaa Buxton Point tene mamyenda komitii ĩĩ kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana mavikie kũkwata nyũmba ii. Mimi ombi langu ni hilo, twataka haki zetu tupewe na sisi tutulie, tumakinike, kama vile tulivyoambiwa tulipe kodi polepole mpaka tumalize, kodi iwe kidogo ya chini. Sasa nashangaa matajiri ndio wananunua hizo nyumba. Some people who are living in those houses had been allocated houses around eight, around the residents who were living there were around 80, and around 62 had been allocated houses, and 18 was still remaining, and they had not been allocated houses. And of course, I don't know what happened, but we have agreed with the state departments and also the county commissioner that that matter must be solved once and for all, so that it doesn't look like we are trying to destroy some other people's lives. O na wĩ o vo, ene nthĩ aingĩ nĩmawetwa kwĩthĩwa mateletwe nĩ mũvango wa kũtilwa kwa ilovia ii sya nyũmba, vala komitii ĩĩ ya mbunge ya waki wa nyũmba yaweta kana kũtilwa ilovia no ta ũĩvi wa koti, yaelesya kana ve na maũndũ ala mwene nthĩ ũkũatĩĩa nĩ kana avikĩe kũkwata nyũmba ii. Ĩngĩ nĩmaweta kana masyokethya mbungenĩ makavikĩe kũneenanĩsya mavata ala ene nthĩ maumya kavindanĩ ka public participation na ĩla ĩnatwaiwe kauntinĩ kĩvathũkany'o. Na kusema ukweli, hii sheria inasema levies inakuja kama tax, na kwa sababu inakuja kama tax, sio lazima ati sasa kwa sababu umekatwa lazima upate nyumba direct. Wewe mwenyewe itakutegemea baada ya kukaa, wewe inakutegemea uhakikishe kwamba ukitaka nyumba kuna venye inatakikana. Sheria ya kwanza kuangaliwa kutoka wakati tutarudi bunge tarehe 14 ni hii sheria ya housing bill. Hii ndio kipaumbele saa hizi kwa sababu already court wameweza kusimamisha maneno ya taxation. Kwa hivyo lazima tuende with speed, na ndio maana tunasema kama una maoni na hujaweza kuleta maoni, ulete haraka, ndio tukirudi bunge tutaweza kuaccommodate maoni ya kila mtu. Mũlati wa nyũmba sya National Housing ngalĩko sya Changamwe, ene nthĩ nĩmawetwa kwĩthĩwa manengetwe notice tene, na amwe malea kũthama, vala County Commissioner wa Mombasa Abdirizak Jordesa waweta kana nĩmakũvikĩa kũmanenga ene nthĩ ala nyũmba syoo inomoliwe ilovia sya kũthamĩĩa isionĩ ingĩ. Sasa ndio nasema hawataishi kwa hema kwa sababu nitawapatia pesa ya relocation na pesa ya rent, so that they start off. Lakini ile ingine sijui kwa sababu hawa wenyewe ndio wamekataa. Enda uliza hapa, kwa nini mumekataa hizi nyumba ambao mmetengenezewa? But for compensation tutawatoa kwa sababu ya huruma ya serikali, tutawatoa kwa hema, nipatie hawa pesa ya relocation na rent. Each family tutawapatia 70K, 10 for relocation na 60 for rent. That's what we are going to do. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ twĩuma kauntinĩ ya Mombasa, twĩsyokethya ĩla livoti twambĩĩe nayo ya waki wa silanga wa Thwake kauntinĩ ya Makueni, ĩlungunĩ ya mbee kana phase 1 ndĩthelaa matukũ 6 ma mwei wa kelĩ mwakanĩ wa 2024 kana mwakanĩ ũũ, o tondũ vanavanĩtwe vau mbeenĩ. Na ĩndĩ ũũ nĩ kwĩanana nake minista wa mũveanĩ ũũ na ũla nĩ Zakaria Njeru, na ũla ĩtambũkĩte silanganĩ ũũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ĩndĩ nĩwaweta kana kũselewa kwa silanga ũũ nĩ kumanwa na kwambata kwa thooa wa ndola na ĩlungu ya mĩthenya ĩla yakũsĩĩwe ĩvindanĩ ya ũwau wa corona, katĩ wa itumi ingĩ mbingĩ. Na ĩndĩ mũandĩki wa maũvoo Caleb Kyalo kuma kauntinĩ ya Makueni nĩwatũmbanĩsya ngewa ĩsu kwa ũliku. Aineena na andĩki ma maũvoo kavindanĩ kala watambũka silanganĩ ũyũ kwĩ ũmũnthĩ ũũ, minista mũveanĩ wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda vaa Kenya, Zakaria Njeru, aumbũla kana contractor ũyũ nũkũlilye anengwe mwanya nginya mweinĩ wa 10 mwakanĩ ũyũ kũminũkĩlya silanga ũyũ, na ũla kwa oyu wĩ ilungu ya 89 ĩũlũ wa 100 kũthela. Mradi huu umekuwa na changamoto hapa na pale, lakini kama serikali tumeweza kwenda tukitatua kila jambo ambalo linakuja, na tumeafikiana na kukubaliana na contractor kwamba huenda tutaongezea muda ili waweze kukamilisha. Mambo mengi ambayo wameleta ni mambo ambayo kweli kabisa hayangeweza kuwa wakiweza kuyatatua. Kwa mfano, mradi huu umekuja wakati pia tulikuwa na COVID-19. Pia tunajua bei ya vitu vingi imeweza kwenda juu. Hata hivyo, tumeweza kukubaliana na tukaafikiana kwamba kabla mwezi wa 10 hapo hivyo watakuwa wamekamilisha. Njeru ona vamwe na ũu nĩwamwenda contractor ũla ũendeesye waki wa silanga ũyũ aĩkĩĩthasya kana ĩla silikalĩ yaselesya mbesa, nĩweethĩwa aimantha mbesa kũndũ kũngĩ kenda wĩa ũekae kũũngama kĩla ĩndĩ silikalĩ yeethĩwa ĩseletye ndĩvi syake. Wakati unapoenda kutafuta kazi, pia nawe unakuwa umejitayarisha. Kwa hivyo, wakati tumeongea naye, tumekubaliana wakati tunapogojea, kwa mfano, kwa sababu wakati mwingine pesa inachelewa, lakini wakati inapochelewa pia yeye kama mkandarasi lazima kuwe na njia zake za kutafuta hela ili wakati anapopata ya serikali anarudisha kule alikotoa. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Makueni Suzanne Kĩamba na ũla eatĩanĩe na Minista Njeru nĩwenda ĩla masilanga manene ma mũthemba ũyũ mekwakwa, o ta ũu maũndũ ma ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ na ũng'ithya wa mĩũnda makanengawe mũsitalĩ wa mbee. Lakini unajua tukiwa kwa serikali, sisi wote ni stakeholders. Na kuna ile share inapatiwa kila eneo. Na serikali ingekosa kupatia sisi share yetu, hata sisi tuko na mechanism ya kudemand share yetu. Lakini kwa sasa hivi, hauwezi sema damu ya aina hii imepatianwa kila mahali Kenya. I think tunafaa tushukuru. Sio kila mahali Kenya wanapata damu ya hii eneo. Tunafaa tushukuru kwa sababu wale wali design hii damu, waliona mahitaji ya eneo. Hakuna vile nchi inaweza endeshwa na kufanya everything the same thing. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Tũsonge na mbee tũkunĩkĩle maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, vala seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua nĩwamyenda silikalĩ ya Kitui ũtongoinĩ wake Gavana Julius Makau Malombe kũveta yĩsilya yĩla menayo ya kũthoosya kĩthii kya kũthia mavia kĩla kĩ kwa Kĩliũ Kitui Rural. Kĩo aneena na ene nthĩ ĩtina wa kũthũkũma kana kũthũima kĩthii kĩu na kĩla kyambĩĩsye ungu wa silikalĩ yake Charity Ngilu. Livoti yake Onesmus Kyalo. Seneta wa kaunti ya Kitui Enock Wambua nĩwatwaisye ndambũka kĩthiinĩ kya kũthia mavia kya silikalĩ ya kaunti ya Kitui kĩla kĩ kwa Kĩlũi wodinĩ ya Yatta kwa Vonza, vala waweta kana ve na mũvango wa silikalĩ ya oyu ungu wa Doctor Julius Makau Malombe wa kũthoosya kĩthii kĩĩ kya kũthia mavia na kĩla kyambĩĩswe nĩ silikalĩ mbĩtu ya Charity Ngilu. Kĩo nĩwaweta kana ĩtambya yĩu ndĩĩsa kũvikĩĩwa e seneta wa kaunti ya Kitui, kwa kĩla waweta kana kwambĩlĩlw'a kwa kĩthii kĩĩ kyaĩ kĩo kya ene nthĩ na mũvango wakyo waĩ kũtethya ene nthĩ ma Kitui, na ndekwata mbau ĩtambya ya silikalĩ ya kũthoosya kĩthii kĩĩ. Mũvango ũla wĩ vo wa silikalĩ ya kaunti ya Kitui nĩ kũthoosya crusher. Ũsu nĩw'o mũvango ũla wĩ vo, na we waweta nesa. Andũ ma kwa Kĩlũi, nenda mũndavye, namba ũneena mũndavye atĩĩ, inyw'ĩ nĩmũkwenda crusher ĩthoosw'e? Issue ya kũthoosya crusher, na nĩtwaneenania na Mheshimiwa Nding'o. Kethe kathoosw'a, Ithoosw'a, nyie na Mheshimiwa Nding'oya, yu ĩkathoosya nũndũ nĩtwa makanda. Nũndũ ketha tũnene ta wasya mũnene tũkwasya crusher ĩno yaĩle kũthoosw'a. Kĩthii kĩĩ na kĩla kyambĩĩswe mwakanĩ wa 2018 ungu wa silikalĩ ya Charity Ngilu, na vala kyeekĩtwe mbanjeti ya milioni 24 kũthooa mũtambo ũũ, ĩndĩ kwĩanana na livoti nĩ kana kĩthii kĩĩ kĩasie kũthooa milioni 162 ũte na mbanjeti ĩla yeekĩtwe. Vala ĩtina wa kwambwa kwa mũtambo wa kĩthii kĩĩ kwa Kĩlũĩ kĩongelelwa milioni 46 sya kwambĩĩsya kũthia mavia, vala ngalama yakyo yavikie milioni 208, ĩtina wa kũthũkũma vandũ va myaka 4 kuma mwakanĩ wa 2018 mũvaka mwakanĩ wa 2022. Silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩnakwatie vaita wa milioni 2 kuma kwĩ kĩthii kĩĩ kyambĩĩa. Kĩyo ĩweta ĩĩ nĩ asara nene kwa silikalĩ ya kaunti ya Kitui na kwenda silikalĩ ya oyu yatĩĩe ũthũkũmi wa kĩthii kĩĩ vamwe na kũkunĩkĩla itumi ila syatumie ilovia sya kũthooa kĩthii kĩĩ syambata kuma milioni 24 mũvaka 162. Atĩ milioni 200 silikĩte va? Milioni 208 ilikĩte va? Vaa project ĩĩ twĩ na mbesa syonekie vaa myaka 5 nĩ milioni siana ata? India mũsyaĩwe nũũ? India mũsyaĩwe nũũ? So I want to make it very clear here. The county government of Kitui, the executive, must take full responsibility kwatĩĩa mbesa sya mwene nthĩ. Seneta Kĩyo aweta kĩĩ ĩtina wa kwĩthukĩĩsya ene nthĩ ma kwa Kĩlũĩ vamwe na silikalĩ ya kaunti ya Kitui ĩtina wa kũthũima kĩthii kĩĩ na kĩla kĩthĩĩtwe kĩte ũthũkũma kwa ĩvinda, o na kwĩthĩa kĩ na ũtonyi wa kũthia mavia. Kwĩanana na sub-county administrator wa Lower Yatta na ũla ũkũsũngĩa makũlyo ũmbanonĩ ũũ nĩwaweta kana ĩtina wa silikalĩ ya oyu kwosa ũtongoi ta yanyuvie komitii kũthũima maũndũ ma kĩthii kĩĩ, vala waweta komitii ĩsu ta yatũngĩe livoti kũla kwĩ ngavana Malombe ĩmũnengete mĩvango ya kĩthii kĩĩ kya mbee, na ĩkũnengane kĩthii kĩĩ kũla kwĩ cooperatives kana kũmantha mũtandĩthya wa kĩmbene avikĩe kũthũkũma nakyo, na ĩndĩ mũvango wa katatũ nĩ kũthoosya kĩthii kĩĩ. Kwĩ kĩndũ kĩtawa disposal ya crusher. Disposal nĩ kũmaanisha tũte kũlingana na mĩao ya serikali ĩla yĩvo, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩkyatwaĩsw'a nĩ andũ angĩ. Na kĩndũ kĩla nĩasya tũtamba kwĩtĩkĩla, na nyie takwa mũnyuvĩte ndeĩtĩkĩla, nĩ kwasya crusher yaitũ ĩtewe. Ene nthĩ ma kwa Kĩlũĩ nĩmenda Seneta Wambua kwĩkĩĩthya kĩthii kĩĩ kĩinathoosw'a na nĩkyasyoka wĩanĩ kwa kĩla maweta maĩ na wĩkwatyo mũnene wa kunĩka na mawĩa kuma kũla kwĩ kĩthii kĩĩ, ĩndĩ w'onthe wakimangũka. Kĩthii kĩĩ ithyĩ nĩtoonie kyamwa vaa teesĩ. Andũ ala me kĩsionĩ kĩĩ na larger Kitui, o na angĩ ma Masakũ tũmbondete namo na Makueni, na kũu nĩmo kwanzĩa ũtetheka. Kĩthii kĩĩ kĩũngamĩte kĩwanzanĩ kya kũkomboa vala ene kĩtheka kĩĩ maweta kuma manengane kĩtheka kyoo methĩĩtwe maithyũũkw'a nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui yavikĩĩsye ĩvinda ya kũmaĩva ilovia ila makwatĩanĩte. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya livoti ĩsu yake Onesmus Kyalo kuma kũya kauntinĩ ya Kitui nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethya kwĩthĩwa na maũvoo angĩ, ndũkathi vaasa. Tene, kũyaĩ laisi kwona ũsĩ mũng'alu. Andũ mavandaa makesa ũketha mbua yĩ o kw'o kwa wingĩ. Nĩ maũndũ meva ala tũtonya kwĩka twakwata kĩw'ũ kya kũĩma andũ? Ve maũndũ maingĩ. Wa mbee ũla wĩ laisi, ve tũtila twĩ nza wa moko. Malĩu ala mekaa nesa Ũkamba yu o na maimina mbua ĩmwe, kasĩla kaa twosete keĩsa ũtũng'okelya va kana twĩkaĩle ũũ ithyĩ mbaĩ ya aĩmi? Thĩna wa ivavaĩ wĩthaa ne kũ-establish kana syamba ũkwata, lakini ona syakwata yu, ũka ũkethĩa nĩsyatwaa mĩi vaasa na kũma kwĩna vinya mũno. Mbũmango nĩ syo ũndũ yĩ ndinzeo, yĩ fiber, yĩ ndinzeo. Ĩla ũũyĩa yĩ mbwa yĩ syo na yĩ mũyo mũno. Yembe yake yĩtawa Kent. Kent. Kent na ũka ũkethĩa nĩ nene. Na wĩya ũkethĩa waya yĩmwe nĩweania. Lakini yu nthĩnĩ wa ĩa apple, nĩwĩsaa maingĩ nũndũ no yĩ na mũyo. Ithyĩ ala twĩkwatasya ũĩmi ta nzĩa nene ya kũmantha ilovia, yoĩ, tweteele ĩvinda yaĩle kana twĩthike nthĩnĩ wa ũĩmi wa kĩũmũnthĩ, tũkuthũke na ĩkinya yeũ ya nĩma. Kũta kyonthe vandũ va ĩmwe ĩmwe nĩ nyau. Nũkwata at least lump sum. Ũkethĩa wĩsĩ kana kĩu kyathi na 700, kana kyethi na 300. Ene, ĩĩ. Kĩmwe depending on ndũkĩane. Kĩmwe wĩthaa ũtonya ũtata mbesa syana? Least nĩ 300 kũng'ayanĩlwa, depending on wĩto wakyo. Lakini ĩla nenũkie nyie nũndũ naĩ o wĩanĩ, ĩla nenũkie nĩneethĩiwe na masaa ma ũsisya syĩndũ syakwa, etha nĩ ng'ombe, ninengiwe lĩu nesa, yĩia yumie ata? Nĩwe ũkũamũa, nũndũ ũũ nĩ Wasya wa Mũĩmi. Wasya wa Mũĩmi nĩ kĩla Wakatatũ kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, wĩ nake Stephen Mwema, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Tũisonga na mbee, syumwa itatũ ĩtina wa syana ila inaminie kĩlasi kya nyanya kũlika sukulunĩ sya secondary, Faith Mũtheu, ũla ũnasomeaa sukulunĩ wa mũsingi wa Ngwata ũla wĩ Machinery Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nĩwaendeea kwĩĩa andũ ma ngoo ya ũlau kũmũtetheesya kũlika sukulunĩ wa sekondalĩ ĩtina wa nyinya wake kwĩthĩwa ate na wĩkwa wa ũmũtonyethya kũlika kĩlasinĩ kya form 1 kwendeesya masomo make. Faith aineena na andĩki ma maũvoo e mũsyĩ kwoo ku Machinery nĩwaweta kana ena kĩĩo kingĩ. Aiweta ethĩĩtwe ate na mũuo wa ngoo o na kwĩthĩwa eetiwe kũsomea sukulunĩ wa eĩtu wa Saint Joseph's Kibwezi nũndũ nyinya wake ndena wĩkwa ũmũtethya vala wenda kana vala ĩthe wake wasembie amatoloka kwa ĩvinda ya mwaka mũima, na yu maendee kwĩyĩa mũndũ wa ngoo ya ũlau kwĩyumĩlya kenda eanĩsye ndoto yake ya kũsoma na kũtw'ĩka ndakĩtalĩ. Livoti yake mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni, Ken Mũlinge. Aineena akĩĩa na ena kĩũyũ kingĩ kya ngoo, Faith Mũtheu ũla ũnakwatie marks 328 mũtianinĩ wa KCPE mwaka mũvĩtu na aetwa kwĩyũnga na sukulu wa secondary wa Saint Joseph's Girls Kibwezi. Nĩwathana akwata mũndũ wa ngoo ya ũlau wa kũmũtetheesya kũsoma nũkũola thĩna mwingĩ ũla ũemee mũsyĩ kwoo ĩvindanĩ yũkĩte. Asyai makwa mekala vaa mũsyĩ me ngũkwati, na nenda naneneva nĩ achieve goals syakwa nĩtw'ĩke ndakĩtalĩ. Naĩ vaa mũsyĩ nĩw'aa woo nũndũ andũ asu angĩ nasoma namo maendie sukulu, na nenda ve mũndũ wĩna ũkwati no andetheesye nĩthi sukulu. Ĩla ngathi sukulu ngatia ngekĩa bidii masomonĩ, nĩ kana ainawa makwa maikekala vaa mũsyĩ ta vala mekala mũno. O ta ũu, nyinya wa Faith ũla wĩna syana ingĩ nake wĩtatũ ũtatĩte kũmantha nzĩa ikaemela ya ũndũ wa kũmũtetheesya mwana wake kũendeea na masomo. Vala wĩna syana ingĩ ilĩ ila syĩ mamutha me mwanya ila imũlasimĩthasya kũtinda mũsyĩ atamba kumaala na kwonea nthĩ mwana wake. Nĩthaa na thĩna mwingĩ mũno, nũndũ yu syana nĩsiendee na ũsoma, no wakwa ndeũsoma. Ĩthe nĩwaumie vaa mũsyĩ, ena mwaka na nyie ndiũkũlasya ũkwati o mũndũ w'onthe wĩna ngoo ya ũlau, no atetheesye o mwana wakwa asome. Nyie no nĩkasĩte, na ve o mwana ũngĩ wĩ o mathĩna nĩthoo nake vaa. Kyu nĩkyo kĩtumi ngũkũlasya o mũndũ w'onthe no andethye. Kwĩanana na ũkunĩkĩli wa kameme kaa nĩ kana sub-county ya Kibwezi yĩna namba nene ya syana ila inaminie kĩlasi kya nyanya na itanesa kũlika sukulunĩ sya secondary. Kũu alimũ anene ma primary maiweta ta kwĩna syana kauta itaosa mavalũa moo ma kũmina kĩlasi kya nyanya. Ũũ wĩ wonany'o wa kwĩtha syana isu itaesa kũlika sukulunĩ sya secondary, o tondũ Justus Musila, mwalimũ mũnene wa sukulu wa mũsingi wa Molemuni ũla wĩ Kambu, ũkũelesya. Nĩtũũsaanĩw'a nũndũ mpaka yu nĩna syana nyanya itaaosa matokeo moo ma mũtiani wa kĩlasi kya nyanya, kũmaanisha syana isu iyaaĩswa i form 1. Na nĩenda ũkũlya asyai ala mena syana isu, nũndũ syĩ na marks o maseo itonya ĩka nesa syathi secondary school, moke mose valũa na maitwaa syana sukulu. Vile vile, syana sya KPSEA ila ineekie, kwa ngelekany'o, vaa kwitũ tũnaĩ na syana 94. So far, syana ila nĩkwatĩte nĩ syana 88, o na kau ve o ingĩ inaendie masukulu angĩ. Kwoou twĩkũlya syana ila syĩ mũsyĩ, asyai mose jukumu ya ũtwaa syana sukulu. Kĩsomo nĩ kya mana, syana itwawe isome, nũndũ nĩsyo ũnĩ witũ na nĩsyo ikatũsũvĩa. Mũtongoi TV kuma Machinery Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Namo ene nthĩ sokonĩ wa Matuu ala mathũkũmĩaa stage ya kũthi Ĩkombeni mawenda kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima wa Kenya Power ũtũngĩĩe na mĩtũkĩ ituĩ sya sitima ila syeekete na waya ikaniina lelũnĩ. Ene nthĩ aya meweta waya ithi ta syĩthĩĩtwe iitinwa nĩ ngalĩ na kwakana mwaki, kĩndũ kĩla nĩ mũisyo kwoo, na mũno atandĩthya ala mathũkũmĩaa vau kĩla mũthenya. Nĩ mũisyo kwitũ. Kĩtumi yake ngalĩ syĩvĩtĩte sikwatisye ũkolya waya ii. Na waya ii keka syĩkaswa kana kĩtuĩ kĩkaseũvw'a, vetha ve kavaa. Ithyĩ twĩ atalĩnĩ nthĩnĩ wa kĩtuĩ kĩĩ kĩ vaa stage ya Kyasionĩ. Na kĩtuĩ nĩkyathũkie. Weethĩa ngalĩ syooka syĩkolya o waya, ũkethĩa nĩ ta syĩenda ũkwatana syakany'e mwaki. Na yu thĩna witũ tũikũka tũitia nũndũ yu tũkakoloka, ningĩ twona thĩna. Kana kĩtuĩ kĩkatumbĩka twĩ vakuvĩ, twĩtha twĩ vandũ ya atalĩnĩ sana. Kwoou twende tũseũvĩw'e iwaya ikaswe syambate kũlũ kwĩthĩa twinatinda tũithĩnany'a nakyo. Nũndũ no ngalĩ yũka tũkamba ũmĩũngamya, yĩmanthe vala yĩkwĩsĩla. Nũndũ wa waya wa ũkolya. Yu mekwatanĩtye oyu vakita ũmaũngamya. Nĩthwa nĩ kondakta wa lelũ ũyũ. Na waya ii nĩsyĩkaa naĩ ĩla tũũva mũio vaa kerianĩ, ĩtĩthwa tailoti na sasa ĩla tũũkĩlya kyũma nĩ ũkwatany'a. Kĩkasyoti mũndũ ũkethĩa no waũmĩa kana wakakwĩthwa veva. Vau nĩtũũkũlya, ngalawa syambatangwe, ikwasya syĩsĩle vathũku, ikambatangwe veva ve o vaseo. Kazi hapa ya mboga na niko karibu na kikingi ya stima na imefanya kuangukia kibanda yangu na nilipiga simu na hawakushughulika. Tunaomba tu watusaidie juu hapo ndio tunapatanga chakula, school fee, kulipa manyumba, hakuna mahali pengine tunaweza fanya kazi zaidi. Niko karibu naye, niko na mtoto, tuko na watoto kwa soko, inaweza kutuangukia anytime. Hata imelalia kibanda yangu. Ni Mungu tu naomba nisilaliwe na hiyo kikingi. Tũisonga na mbee nake, President William Ruto nĩwakathĩĩa nthĩ syonthe sya Africa aiweta kana maũndũ ala methĩĩtwe maikothanw'a na nthĩ ila syĩ ĩlembetanĩ ya Africa ti maĩlu, nĩkwĩthĩwa nthĩ ii syĩthĩĩtwe syĩkonanw'a na ũkya, maũwau na kaũ. Aiweta kana oyu ĩlembeta ya Africa yĩna myanya mingĩ ya ũtongoi kwĩana kũu, aiweta kana Africa ti ĩla yĩthĩĩtwe yĩinaĩkw'a ngalĩkonĩ sya nthĩ sya nza. Aneenie kĩĩ kavindanĩ kala wĩthĩiwe aitambũka kũya nthĩ ya Italy. Senato, attraverso le mani. Spero di fare tutti veloci come me, così siamo più contenti. There is an African proverb that says, "Until the lion learned to write a story, all stories glorified the hunter." Yes. There was a time Africa was profiled as the continent of conflict, disease, poverty, and war. I want to tell you that we have a new definition of Africa. It is the continent of opportunity, great potential, and a great future. Yes. Africa has the largest renewable energy assets in the world. Number two, Africa has two-thirds of the world's arable land for agricultural production. Number three, Africa has the youngest population, 70% below the age of 30. And number four, Africa has the world's critical minerals that are necessary for energy transition. So, if you are looking at the future and you are not looking in the direction of Africa, then I want to tell you, you are looking in the wrong place. By the year 2050, a quarter of the world's population will be living in the African continent. And therefore, any business person, including Kemal, if you're looking as a business person, you must think about the market. Yes. The market will be in Africa shortly. Nthĩnĩ wa mesa itũ ya mathaũ nĩ kana timu wa Kenya wa aka ala me ungu wa myaka 17 na ũla wĩsĩkĩe ta Junior Starlets nĩũendee kwĩyũmbanĩsya mathaũ ma raundi wa kelĩ wa FIFA Under 17 Women Cup Qualifiers. Timu wa Junior Starlets wĩyũmbany'a kũthaũka na timu wa DR Congo. Fight again. Up. Big one. Good. Last one. Good job, baby. Up. Watch out, ball. Up, amka wewe. For the past 5 days tumekuwa na training nzuri. Wasichana wako psyched up. Coming from different backgrounds, different schools, different teams. Wameleta, most of them they are talented na wametuletea their best. Most of them wamekuwa kwa competition, school games, Talanta Hela, also Chapa Dimba, so most of them wamekuwa active. So wamekuja wakiwa ready, most of them, so we are just polishing a few areas and then tuweze get the best. So far we have 26 girls, only four missing from Wiyeta, but so far we have a good team. We have a good team that can compete against Congo. Kwa past 5 days tulikuwa tunapiga zoezi. Coaches walikuwa wanatuambia tujitume kwa zoezi. Ukipewa chance, tumia, because timu yenye tunaenda kucheza nayo si rahisi sana, na tunataka tuhakikishie ya kwamba venye tumefunzwa na macoaches wetu hapa hivi, hatuendi kuangusha. Kwa hakika siwezi sema tunaogopa mtu yeyote because hatuendi kupigana, lakini tunaenda kucheza football yenye tumefunzwa Kenya. Tunajua tuko best, tuko na hiyo speed, everything tumefunzwa, so yenye tunaenda tu ni kuperform, to give our best. Na ĩndĩ nthĩnĩ wa kĩkũngũ kya AFCON,